Mau taeaʻe, mau tuahine, māuruuru tō ʻoutou taime i te hōroʻaraʻa mai i te mau taime atoʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa. ʻIa ora na maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi. ʻOutou atoʻa tē faʻaroʻo tāpinepine mai nei, mai roto mai i tā ʻoutou mau rātio ānei, roto ānei i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻaore rā, terā vāhi, terā vāhi, māuruuru tō tātou fārerei faʻahou raʻa. E ʻia nehenehe te Atua e arataʻi faʻahou mai ʻoutou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, nō te faʻaroʻo faʻahou raʻa mai i te tahi mau tuhaʻa faufaʻa mau nō tātou i teie nei poʻipoʻi. I rotopū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, tō tātou taeaʻe ʻo Sam, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi. ʻOia nei, te tuahine Ana, ʻia ora na ʻāmui tātou i te fārereiraʻa, nā roto i te aroha o te Atua, nā roto i tāna tiaʻi pārururaʻa. Nō reira, maitaʻi tātou i roto i te hora nei. E hinaʻaro atoʻa nei tōʻu manaʻo e faʻatae te tāpaʻo aroha i tō tātou taeaʻe Tihoti, mai Manihi roa mai ʻoia i roto i te mau motu Tuamotu, tē ʻāpiti atoʻa mai i roto i teie nei taime te haʻapiʻiraʻa tāpati, tuatāpaparaʻa. ʻIa ora na atoʻa te taeaʻe Mauna e haʻapaʻo mai nei tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa, e nehenehe ai teie faʻanahoraʻa ʻia faʻataehia i roto roa i te mau ʻutuāfare, e te vāhi te reira ʻoutou i te faʻaroʻoraʻa mai. ʻIa ora na atoʻa tātou i roto i te aroha o te Atua, ʻoutou mau taʻata tupu, mau hoa, e tae noa atu mau taeaʻe, mau tuahine e faʻaroʻo tāmau mai nei i te mau haʻapurororaʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, nō te parau a te Atua. E roto nā poro e maha atoʻa i Pōrīnetia nei, nā motu tuhaʻa e pae i Pōrīnetia nei, ʻia maitaʻi tātou i roto i tāna haʻamaitaʻi. Mā te ʻore atoʻa ra e haʻamoʻe noa, mai te ʻite atoʻa ra mātou i roto i te pū, tē vai nei te tahi pae o ʻoutou i rāpae mai i Pōrīnetia, tō te hau metua, tō te mau fenua taʻa ʻē atoʻa, tē vai nei te mau taeaʻe, mau tuahine e faʻaroʻo, e ʻāpeʻe atoʻa mai ra i roto i te mau tuatāpaparaʻa. ʻIa maitaʻi pāʻatoʻa tātou i roto i te aroha o te Atua e tāna haʻamaitaʻiraʻa. Māuruuru. Māuruuru taeaʻe Sam. Taeaʻe Tihoti, ʻia ora na tō tātou fārerei faʻahou raʻa i teie poʻipoʻi, nā roto hoʻi ia i te tuatāpaparaʻa haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻIa ora na, ʻia ora na, māuruuru atoʻa tātou e te poʻipoʻi i te fārereiraʻa i roto i teie nei fānaʻo nā tātou i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, tā te Atua i hōroʻa mai ei māʻa vārua nō te taʻata nei, ʻo tē ʻimi ra te ora, ʻo tē hinaʻaro ra e ʻite te hanahana, te ʻāmui, te aroha rahi, e te maitaʻi rahi o tō tātou nei Atua. Māuruuru atoʻa, Mauna, māuruuru atoʻa, ʻia ora na, e tō taeaʻe Anselme, e tuahine Ana, māuruuru maitaʻi. Māuruuru taeaʻe Tihoti, tō tātou taeaʻe, tei haʻapaʻo noa mai tā tātou pitopito, te pauroa o te mahana, pauroa o te ʻāvaʻe, pauroa o te matahiti, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua i roto i teie nei tāreni tā ʻoe e haʻapaʻo nei, tae noa atu ia mātou tātaʻitahi atoʻa, hōroʻa mai te Atua te tahi tāreni nō tātou tātaʻitahi, e ʻia rave tātou i te reira, nō te faʻaʻohiparaʻa, ʻia nehenehe atoʻa te taʻata ʻia ora i roto i te aroha rahi o te Atua. Hou tātou haere atu i mua, hinaʻaro vau nā tō tātou taeaʻe Tihoti faʻaoti mai tō tātou pureraʻa haʻamataraʻa hou, tātou haʻamata roa atu ai, māuruuru. E māuruuru, māuruuru te aniraʻa nā ʻoe, e pure tātou te Atua, e haʻamata atu ai tātou i te māʻa vārua nā te Atua. E tō mātou nei Atua, ʻo Iehova, ʻo ʻoe te Atua, Iehova Tapaota, ʻo ʻoe te Atua poiete, te raʻi e te fenua, e te mau ʻī atoʻa i roto iāna. ʻO ʻoe te Atua ʻo tē ʻite maitaʻi, tē hāmani maitaʻi i tā mātou e fānaʻo nei i te mau mahana atoʻa. Te aho ora tā ʻoe e hōroʻa mai ra, māuruuru maitaʻi e tō mātou nei Atua. Mā te hōroʻa ra ʻoe i tō ʻoe ra hora i te mau taʻata atoʻa, mā te ʻore ʻoe e māʻiti i te mea maitaʻi, i te mea ʻino, hōroʻa ra ʻoe i tō ʻoe aroha rahi ia mātou nei. Māuruuru te Atua atoʻa nō teie nei taime tā ʻoe e hōroʻa mai ia mātou nei, ʻoia hoʻi i te faʻafānaʻoraʻa mai ʻoe ia mātou i tā ʻoe ra parau moʻa, ʻia nehenehe mātou ʻia rave te reira, ʻia ʻōpere atu te reira nā roto i teie nei rāveʻa haʻapurororaʻa rātio, e nā roto atoʻa, nā te reira, ʻia fānaʻo atoʻa te mau feiā atoʻa ʻo tē hiaʻai ra i tā ʻoe ra parau mau, tā ʻoe parau moʻa, ʻia nehenehe atoʻa rātou e rauʻahia atu nā roto i te mau rāveʻa. Māuruuru te Atua e haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou nei, haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou tātaʻitahi, tā ʻoe i tītau mai i te mahana, tō nei tuahine Ana, taeaʻe Anselme, e tō mātou taeaʻe atoʻa Mauna, ʻo tē haʻapaʻo mai ra i teie nei faʻanahoraʻa, i muri mai i te pitopito, haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou atoʻa, atoʻa i roto i teie nei faʻanahoraʻa nā ʻoe. Hinaʻaro mātou ʻia faʻaitoito atoʻa ʻoe, haʻamaitaʻi atoʻa ʻoe i te mau feiā atoʻa ʻo tē ʻāpeʻe mai ra, ʻo tē hinaʻaro atoʻa ra ʻia ʻite i teie nei parau nā ʻoe. Nā ʻoe rā e arataʻi mātou i roto i tā ʻoe ra parau. Nā tō mana, tō mana hope, tō Vārua Maitaʻi, tā ʻoe ra parau e rāmepa nō mātou, ʻia arataʻi mātou i roto i tō mātou nei oraraʻa. Tā mātou teie nei pure te Atua, tāmā mai ʻoe te mau hara atoʻa, te mau ʻino atoʻa e vai ra i roto ia mātou nei, tāmā ʻoe te mau ʻohipa ʻino ānei, te manaʻo ʻino ānei, te mau parau ʻino ānei, e ʻaore rā te mau ʻohipa ʻino ānei tā mātou i rave, tā mātou mau hara, tā mātou e tāparu ia ʻoe, tāmā ʻē ʻoe i roto i te toto moʻa, te hanahana, tō mātou nei Fatu ra, tō mātou Faʻaora, Ietu, tō mātou nei arataʻi i roto i tāna parau i teie mahana. ʻĀmene. Māuruuru, māuruuru maitaʻi i tō tātou pureraʻa, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua te reira. Mai te peu ē tē vai ra tō tātou manaʻo, tē vai ra ānei tā ʻoutou mau uiraʻa, ʻaore rā, nehenehe ʻoutou e patapata roa mai, teie tā tātou nūmera, 40 45 59 60. 40 45 59 60. E haere ā tātou i niʻa i tā tātou tumu parau, teie nei poʻipoʻi, hōʻē tumu parau ʻāpī hou rā te reira. Nō te mea te tumu parau rahi roa, tā tātou i tuatāpapa mai, teie tuatāpapa, te aroha rahi e te parautiʻa a te Atua. E muri mai, tā tātou ia, i roto rā i te haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa nei, te haʻapiʻiraʻa piti, te aroha e te faʻaauraʻa faufaʻa. Tā tātou ia tuatāpapa mai i roto i tā tātou ʻīrava tāmau, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava tāmau, i roto i te Ioane, pene 14, ʻīrava 23. ʻUa parau atu ra Ietu iāna, nā ʻō atu ra, ʻia hinaʻaro mai te taʻata iāʻu ra, e haʻapaʻo ia i tāʻu parau. E here mai hoʻi tāʻu Metua iāna, e here atu hoʻi māua iāna ra, e pārahi mau ā i ōna ra. ʻIa haʻamaitaʻihia te Atua teie nei taiʻoraʻa. Taeaʻe Anselme, ʻaita e nehenehe tātou e haʻamaoro faʻahou, nehenehe ʻoe e review mai tā tātou, faʻahaʻamanaʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapa mai, mai te monirē mai ā, e tae mai i teie mahana, hōʻē ā tumu parau faʻahiahia mau. ʻOia, māuruuru roa tuahine Ana, ʻia hiʻo mai tātou te reira. ʻOia, mai te ʻōmuaraʻa mai teie nei hepetoma, e te tumu parau rahi hoʻi ia, i niʻa i te parau nō te aroha, e te faʻaauraʻa faufaʻa. Tā tātou e hiʻo i roto i te hepetoma nei. E te mea mātāmua, tā hinaʻaro e faʻahiti, ʻoia i te parau nō te aroha. Te aroha o te Atua, teie e faʻahitihia ra nei, tā tātou e tuatāpapa ra. ʻUa ʻite maitaʻi tātou i roto i te Pīpīria, parau nō te aroha o te Atua, ʻua faʻataehia nō te mau taʻata atoʻa. E te tahi hiʻoraʻa poto noa, e roa tātararaʻa. Mai te peu ē, e 8 mīria, rahiraʻa taʻata i niʻa i te paraneta. E te mau taʻata atoʻa mai terā uʻi, e terā uʻi tae mai teie nei, mai te mea e 8 mīria tātou, te aroha o te Atua, ʻua hōroʻahia mai nō te mau taʻata atoʻa. Te piti o te manaʻo tā hinaʻaro tāpeʻa mai i roto i te parau o te aroha o te Atua, ʻia faʻatae mai te Atua i tōna aroha, ʻaita i tapihoʻohia i te taʻata. Roto i te manaʻo atoʻa, terā ia, ʻaita paʻi te Atua nā mai, e mea moni, e haʻamaitaʻi atu vau iā ʻoe. E mea tā ʻoe ʻohipa e rave mai nāʻu, i reira e haʻamaitaʻi atu ai. Nā mua roa te Atua i te faʻatae mai i tōna aroha, tōna here iā tātou te taʻata nei. Nō te aha? Tātou tei topa i roto i te hara. Te taime te taʻata i topa i roto i te hara, mai te mea ra, ʻua huri atu ā tātou i te Atua. ʻUa taui tātou i tō tātou haereʻa, ʻua taui tātou te mana tā tātou hinaʻaro nei te auraro. Mai te peu ē nei te mana ʻenemi, ʻua hinaʻaro paha tātou e haʻapaʻo noa i tōʻu iho hinaʻaro. Te reira te mea ʻua fāriu e tātou i te Atua, e nō te here, te aroha o te Atua, ʻua faʻatae mai ʻōna i te parau nō te aroha. E parau nō te aroha, e te tahi manaʻo poto noa, i roto i te pūʻohuraʻa, i roto i te Ioane pene 3 ʻīrava 16, tē ʻite ra tātou te parau a te Atua ʻīrava e hōroʻa mai ra. I aroha mai te Atua i tō te ao, ʻua tae roa i te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi. E nō te aha tumu? ʻIa ʻore ʻia pohe taʻata e faʻaroʻo iā Ietu, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. Terā, i hiʻo atoʻa tātou te parau nō te aroha o te Atua, hinaʻaro nei ʻoia e pūpū mai nō tātou te mau taʻata atoʻa e fāriʻi i tāna parau, ʻia noaʻa te ora mure ʻore. E ʻere nō te hōroʻa mea haʻamāuruuru ra, maitaʻi nō tō tātou haereʻa fenua nei i teie mahana. ʻIa noaʻa atoʻa ra iā tātou te ora mure ʻore, tā te Atua i fafau mai nō te mau taʻata atoʻa e fāriʻi iāna ra. Roto ia terā Ioane pene 3 ʻīrava 16, e te reira tātou i te aroha o te Atua, nō te mau taʻata atoʻa. E te piti, te tumu parau tā tātou hiʻo atoʻa mai roto i te hepetoma, te parau ra, te aroha, e te faufaʻa i faʻaauhia mai. Tō te Atua aroha, te faʻataeraʻa mai, i te faʻahiti ra te mea mātāmua, te Atua tē hōroʻa mai, mea hōroʻa tāmoni ʻore hia mai. E ʻere paʻi mea tapi, ʻaita e faʻahoʻiraʻa. ʻUa hōroʻa, ʻua pūpū mai ʻōna terā aroha. Teie rā, tē vai ra parau nō te faʻaauraʻa i fafauhia. E aha te faʻahiʻoraʻa, te hōhoʻa tāʻu e hiʻo nei, i rave mai, te parau paʻi nō nā taʻata e piti, te tāne e te vahine. ʻIa hinaʻaro nei rāua ʻia faʻaea ai, ʻāmui, ʻia haʻaipoipohia rāua. Te mea mātāmua e paraparauhia, ʻua here vau iā ʻoe, ʻaita e tumi iā ʻoe. Te ara, te here paʻi, mai te reira te haʻamataraʻa, ka tau reira, te mea ʻāpī ā, haʻamātau nei ʻoe te iho. ʻAita e mea maitaʻi. Pauroa mea maitaʻi nei, haere, e faʻatae vau tōʻu here nei iā ʻoe. E tae atu i te ʻōpuaraʻa, ʻia tāʻatihia roto i te haʻaipoiporaʻa. ʻUa ʻite maitaʻi tātou, mau hoa here, mau taʻata atoʻa, i roto i te parau nō te haʻaipoiporaʻa, nō te tāʻatiraʻa, fāriʻi te tahi, te tahi, fāriʻi te tāne i te vahine, fāriʻi te vahine i te tāne. Tē vai ra te tahi faʻaauraʻa, ʻoia atoʻa te Atua, ʻua hōroʻa atoʻa mai ʻōna, roto i tōna aroha faito ʻore. ʻŌna tei aroha mai, ʻōna tei here mai iā tātou, noa atu ā tō tātou taivaraʻa ra, ʻua here mai ʻoia iā tātou, e ʻua hinaʻaro ʻōna e faʻaora iā tātou. ʻIa tae mai ra tātou e fāriʻi ai, e hoʻi tātou i te Atua ra, tē vai ra te tahi faʻaauraʻa, ʻo rā mai te tahi faʻanahoraʻa, mai roto i teie nā taʻata ʻāpī e ʻōpua nei haʻaipoipo, tē vai ra te faʻaauraʻa. Terā, e aha te tahi manaʻo poto roa, te tahi ʻīrava poto roa, Ioane pene 14 i te ʻīrava 15, hinaʻaro ʻoutou iāʻu ra, haʻapaʻo ia i tāʻu parau. Te tahi paʻi o te mau faʻaauraʻa, mea nanea atu ā, mea haʻapoto noa rā te manaʻo ā. I roto i te parau nō te aroha o te Atua, e te faʻaauraʻa tāna e hōroʻa mai ra nō tātou. Nō reira, e tae mai tātou i roto i te toru o te manaʻo, i roto paʻi i te parau, nā ʻō ra paʻi te upoʻo parau, te hōʻē ʻatiraʻa i fafauhia, i faʻanahohia mai. Terā, hoʻi mai au i niʻa i te manaʻo mātāmua, te Atua tei here, tei aroha mai iā tātou, tei hinaʻaro e tauturu iā tātou, ʻia noaʻa iā tātou te ora mure ʻore. Tāʻu parau ra, ʻaita i tapi hoʻohia. E ʻere paʻi te Atua mea faʻahepo iāʻu, ʻia riro mai ʻoe, terā e tō ʻoe faʻanahoraʻa. ʻUa pūpū mai rā te Atua tāna faʻanahoraʻa, tāna faʻaauraʻa, terā ia te faʻanahoraʻa, e nehenehe tāua ʻia tāʻatihia, e nehenehe teie here tō te Atua, ʻia fāriʻi nei vau, ʻaore rā, ʻia fāriʻi nei tātou te taʻata nei, ʻo tō pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai, ʻia fāriʻi nei tātou i te Atua, ʻia ʻite tātou pāpū maitaʻi. Te aroha o te Atua mea hōroʻa noa hia mai. I roto rā i te faʻaauraʻa, tē vai ra ia te tahi tuhaʻa, tē au iāʻu ʻia faʻanaho, ʻia ʻāpiti, ʻia fāriʻi te faʻaauraʻa tā te Atua e hōroʻa mai. Terā ia faʻaauraʻa tā te Atua, hinaʻaro ʻoutou iāʻu ra, ʻua here mai ʻoutou iāʻu ra, haʻapaʻo ia i tāʻu parau. Terā, roto i te ʻatiraʻa, e aha te mea e hinaʻarohia nei iā tātou, e anihia mai ra iā tātou, ʻia auraro noa, ʻia fāriʻi noa. E hiʻo nei tātou, roto paʻi nā tāne, nā taʻata ʻāpī e faʻaipoiporaʻahia. Toʻopiti atoʻa, hinaʻaro atoʻa rāua. ʻIa nehenehe paʻi te tahi, ʻia ʻati mai te mea, ʻia. Te tahi rā taime, roto i te oraraʻa o te taʻata, roto i te oraraʻa haʻaipoipo. Tae ana mai te hōʻē taime, e hinaʻaro paʻi hōʻē, nāna e faʻatere nā te tahi auraro mai. I reira e fifi ai. I reira e tōpūpū ai. Pohe terā ʻatiraʻa hōʻē. ʻAore, te ʻatiraʻa tāmataraʻa, ʻua ʻia tāʻu here, ʻua here roa iāʻu, nā reira mai hoʻi te tahi. Mea tae nei roto i te faʻanahoraʻa, roto i te oraraʻa, hinaʻaro te tahi ʻume ʻōna i tāna faʻanahoraʻa, hinaʻaro te tahi ʻume i tāna faʻanahoraʻa. ʻAita ia terā faʻaauraʻa e maitaʻi ra. Te Atua atoʻa, iā tātou i te taʻata nei, e te vāhi pāpū ra, tā tātou, tā te Pīpīria e faʻaʻite mai iā tātou. Te Atua, ʻaita ʻōna e taui. Hōʻē ʻoia huru, inanahi ra, teie mahana, e a muri noa atu. Tōna here i te nūnaʻa ʻĪteraʻera i terā ra tau, tāna mea iti, hōʻē ā faito here tāna e faʻatae mai ra, nō tāua te nūnaʻa e ora ra i teie mahana. ʻAita e taui te aroha o te Atua, hōʻē ā faito. Iā tātou rā, te fāriʻiraʻa i roto i te faʻaauraʻa. E mai te peu rā e hinaʻaro haere nei tō hinaʻaro. Nā ʻoe ia i faʻataupupū teie faʻaauraʻa tā te Atua i hōroʻa mai. ʻO vau ia tei faʻaroʻo ʻore, i reira e taupupū, i reira e fifi ai. Te Atua rā ʻaita ʻōna e taui. Tae roa i te hopeʻa, e tae roa atu te taime, tō tātou pohe ra, nā tātou e faʻaoti terā faʻaauraʻa tā tātou i ʻeuhe i te Atua, hinaʻaro e peʻe iā ʻoe. E nā te Atua tātou e tauturu mai. Ia nanahi nei, tē hiʻo ra tātou te tahi huru paʻi, i roto paʻi i te oraraʻa o te taʻata nei, i roto ia i terā Mataio pene 18, i te ʻīrava 23, i reira roto i teie parabole tā Ietu i hōroʻa mai, nō te haʻapiʻi mai ia tātou, nō te faʻahiroʻaraʻa ia tātou, e aha paʻi te parau roto i te ʻati, te faʻaauraʻa tā te Atua e hinaʻaro, nō te faʻaoraraʻa ia tātou, ʻia noaʻa ia tātou te ora mure ʻore. Hōroʻahia mai te parabole nō te hōʻē fatu, e tē vai ra tōna mau tāvini. ʻIa tae ra rā te taime, faʻataʻahia, mai tā tātou i ʻite atoʻa roto i teie nei ao, tae noa i te hopeʻa matahiti, bilan. Tuatāpaparaʻa paʻi, e aha te ʻohipa i maitaʻi roa hia, e aha te ʻāfaroraʻa te ʻohipa, e te tereraʻa o mau ʻohipa i rohia mai. ʻIa tae taua taime hiʻopoʻaraʻa, tē anihia ra te tāvini, haʻamau faʻaʻite tāna parau i mua i tōna fatu. E haere mai rā ʻōna, ʻaita, mea ʻōna ka tārahu. ʻAita te ʻohipa i ravehia, ʻia au te faito i faʻanahohia mai. Tē ani ra te fatu, e ui ʻoe faʻautuʻahia, ʻua fou ʻoe e tārahu. ʻAita, te tāvini tōna ʻiteraʻa ia, ʻaita te fatu e tāparu atu ra nei te fatu ʻohipa i tōna, e tiʻa ia ʻoe, faʻataime riʻi ʻoe, e faʻahoʻi vau i tā ʻoe. Parabole terā e hōroʻahia mai ra. E faʻahoʻi paʻi ia te tārahu, te ʻohipa tāna i rave hape noa, ʻia nehenehe ʻia faʻahoʻi e faitoraʻa. E aha rā tā tātou i ʻite, i roto i terā parabole, tē nā ʻō mai ra paʻi te fatu ʻohipa. Tōʻu tāvini, ʻua tiʻa roa iāʻu. E tāʻu e parau iā ʻoe, ʻeita vau e faʻataime iā ʻoe nō te faʻahoʻiraʻa mai. Nō te mea e tārahu ra e hia mirioni, mirioni. ʻAita atoʻa e peʻe, e aha paʻi te tau e peʻe. Nā ʻō mai ra te fatu ʻohipa. Tōʻu tāvini, faʻaʻore roa vau te reira. Haʻamoʻe roa vau te reira, ʻaita e hinaʻaro. Te Atua atoʻa ia tātou nei. Tōna here, tōna aroha ia tātou taʻata nei. ʻUa hōroʻa mai ʻōna te mau rāveʻa atoʻa, nō nei ʻoe haʻamoʻe roa. Tā tātou noa, e fāriʻi noa i tāna, i te faʻaauraʻa. Terā rā, ʻaita te parabole e faʻaea noa i reira. I muri mai teie tāvini, teie taʻata tāvini. ʻIa hoʻi ʻōna, vaiiho tōna fatu, ʻia hoʻi mai ʻōna i muri, hoʻi mai ʻōna i te fare. Haʻamanaʻo ra ʻōna, ʻai, terā paʻi e hoa tōʻu i ʻō, terā taeaʻe i ʻō, tārahu tāna iāʻu. ʻUa tārahu mai ʻōna iāʻu nei. ʻIa rā e haere e hiʻo te mau taʻata i tārahu mai ana, te tāvini te parau ra. ʻAi, e muri ra, e hia e tārahu iāʻu nei. ʻAi, tāparu, te reira e hoa tōna, tāparu mai ra, ia te hoa e, i te peʻe iāʻu tārahu, ʻaita paʻi e faʻataime paʻi. E faʻahoʻi riʻiriʻi noa iāʻu. Teie tāvini tōna tiʻaraʻa, nā mea, ʻaita e tiʻa iāʻu. ʻAore i mūtoʻi, e haere i fare haʻavāraʻa, e haere roa i fare tāpeʻaraʻa. ʻAi, e roa paʻi ia. ʻIa ʻite mai rā te tahi mau hoa tōna, haere atu ra rātou e faʻaʻite i te mea, te fatu ʻohipa. Terā paʻi te ʻohipa tā te tāvini i rave, i niʻa i te hōʻē hoa, tei tārahu mai iāna. Te poroʻi i ʻō nei, te haʻapiʻiraʻa tā teie parabole e hōroʻa mai ra nō tātou, maori rā, ʻua haʻamaitaʻi mai, ʻua tauturu mai, ʻua faʻaʻore te Atua i tā tātou hara, tā tātou tārahu. ʻUa ʻaufauhia e te Atua, hope roa, nā roto ia te pohe o Ietu i niʻa i te tātauro, tōna toto tē maniʻi nei i te tātauro, tē parau ra Petero ē, ʻua hoʻohia, ʻua tāmāhia tō tātou mau viʻiviʻi atoʻa. Teie nei rā tātou i hoʻi mai nei, ʻia haere mai rā te tahi hoa e piʻi iā tātou, ʻia hinaʻaro ia tātou e faʻahope roa i tōna parau, e faʻautuʻa roa, e au hoʻi e faʻahoʻi mai terā tārahu. Moʻomoʻohia ia te tāvini, tōna paʻi fatu, te meʻumeʻu o tāna tārahu, tāna hape i rave i mua i tōna fatu. ʻUa faʻaʻore mai tōna fatu. E ʻōna i te fārerei atu ʻōna tōna hoa, e tārahu riʻi paʻi e tārahu, tā te hoa i niʻa iāna, haʻavī roa i ʻōna, e au ia ʻoe, ʻaufau hope roa. Faʻahoʻi. Teie nei, haʻapiʻiraʻa te reira nō tātou i teie mahana nei, mau hoa here, tātou pāʻatoʻa, mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra. Te aroha o te Atua, ʻua faʻataehia mai nō tātou pāʻatoʻa. E, ʻua tae roa te Atua, ʻua ineine te Atua, e ʻua ravehia te reira. ʻEiaha e ʻua ineine noa te Atua, ʻua rave hope roa te Atua i te reira, nā roto i te poheraʻa a Ietu i niʻa i te tātauro. E parau vau ē, ʻaita vau i fānauhia, ʻua rave ana te Atua i tāna, terā tuhaʻa, nō te ʻaufau hoperaʻa te mau fifi atoʻa o roto i te oraraʻa o te taʻata nei. Teie mahana, tē piʻihia mai ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, maori rā, ʻia auraro tātou te parau tā te Atua e hōroʻa mai. Terā ia faʻaauraʻa. Mai terā faʻaauraʻa e ravehia i roto i nā taʻata ʻāpī, haʻaipoipo ʻāpīhia, tāne haʻaipoipo, terā vahine haʻaipoipo. Te tumu rā e fārerei, nō te here, nō te aroha, e nō te hinaʻaro hāmani maitaʻi. Te Atua atoʻa, tō te Atua haereraʻa mai ia tātou, e piʻi ia tātou i te taʻata nei, nō tōna ia aroha, tōna aroha i te taʻata nei. Te hōʻē aroha, tē ʻore e tiʻa ia tātou i faito te teiteiraʻa, te ʻānoraʻa, e te hohonuraʻa. ʻUa aroha mai rā te Atua ia tātou. I roto rā i te aroha o te Atua, tē vai nei te tahi faʻaauraʻa e hōroʻahia mai nō tātou, e tā tātou tuhaʻa ra, ʻia auraro noa, fāriʻi noa i teie aroha i tō te Atua, tē faʻaʻitehia mai iā ʻoe te taʻata nei, ʻati tiʻa i teie nei ao, te pohe o Ietu i niʻa i te tātauro. Parau mau, pohe o Ietu, terā te mana o te Atua, te faʻaoraraʻa mai tātou nā roto iā Ietu, maori rā ʻua tiʻa mai Ietu mai te pohe mai. E te fafau Ietu, ʻo vau te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. Pohe noa tātou te taʻata nei. Tātou e ora ra i teie mahana, ʻua ʻite, te parau ra te mea toheta, ʻua ʻite tātou e pohe tātou. ʻĀreʻa te feiā pohe, ʻaita rātou i ʻite faʻahou. Taime tē ora nei ā tātou, tē ʻite ra, tē hiroʻa ra, tē faʻaroʻo ra tātou, te parau nō te aroha o te Atua, tei pūpūhia mai nō tātou te taʻata nei, fāriʻi anaʻe te reira, auraro noa. E rave i teie faʻaauraʻa tā te Atua i hōroʻa mai, e mea faufaʻa, te faufaʻa ïa nō tātou, te ʻati atu i te Atua, e ʻua fafau mai Ietu, te parau nō te ora mure ʻore, i roto i teie faʻaauraʻa. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, ʻia riro atu paʻi te parau nā te Atua, e tauturu ai tātou, tō tātou oraraʻa, te pae tino nei, te pae mōrare, pae hiroʻa tumu, e hau atu hoʻi ra, roto i tō tātou oraraʻa, pae vārua. E te parau ra Ietu i terā vahine Tamaria, i te ʻāpoʻo pape, e tae mai te tau. E hāmani tātou i te Atua, mā te vārua, e te parau mau. Te parau mau ra, te parau ïa nā te Atua, te Pīpīria ïa, i roto i tōna taʻatoʻaraʻa. Nō reira, mau hoa here, nā te Atua tātou e tauturu mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam, tō faʻahaʻamanaʻoraʻa mai, tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapa mai te mōnirē ra. E teie poʻipoʻi, teie poʻipoʻi, nā tō tātou ïa taeaʻe Tioti, i hōroʻa noa hia mai nā tātou, e hōroʻa noa hoʻi ʻoutou. Mai te tāvini tei ʻore i nehenehe e faʻahoʻi i tāna tārahu, eʻita atoʻa tātou e nehenehe e faʻahoʻi i tā te Atua. Eʻita roa e noaʻa, ʻaore rā, ʻia tiʻahia ia tātou, ʻia fānaʻo i te here o te Atua. Terā rā, ʻua faʻarahi rā te Atua i tōna aroha ia tātou nei, i te mea tē vai taʻata hara noa ra tātou. I pohe ai te Mesia nō tātou. I roto i te Roma te pene 5 ʻīrava 8, tē nā ʻō ra teie nei taiʻoraʻa, auē ʻia faʻahiahia. Auē ʻia faʻahiahia, faʻahiahia ē, mai te parau ïa, auē ʻia parau faʻahiahia. Te parau-atoʻa-hia ra i roto i te Ioane, Ioane 1, te pene 3, ʻīrava 3. ʻA hiʻo na i te huru o te Metua aroha ia tātou nei. ʻO tātou i maʻirihia ē, e tamariʻi nā te Atua. E aha te manaʻo nō tātou i ʻō nei, Tioti, e aha te manaʻo nō ʻoe nei, e tātara mai, i roto i teie nei parau, nō te hōroʻa-noa-hia mai ia tātou, e hōroʻa noa hoʻi tātou. Te auraʻa, e au ia terā rima mahora, ʻia nehenehe, ʻia hōroʻa noa. E, māuruuru tuahine Ana. I roto i tā tātou ʻīrava, ʻoia hoʻi te upoʻo parau, ʻoia hoʻi ia, tē nā ʻō ra hoʻi te parau ē, ʻua hōroʻahia mai, ʻua hōroʻahia mai ʻoutou, e hōroʻa noa hoʻi atu ʻoutou, ʻāreʻa. I roto i teie nei ʻīrava, tē ʻite ra tātou, ʻohipa teie tā te Atua i faʻanaho mai, faufaʻa teie tā te Atua i faʻanaho mai, maitaʻi teie nā te Atua i faʻanaho mai, fānaʻo rahi teie tā te Atua i faʻanaho mai, e tāna atoʻa hinaʻaro, ʻia rave atoʻa tātou nō tō rāpae, nō te taʻata tupu ānei, nō te mau feiā ānei, faʻaʻite nei tātou. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava, ʻoia hoʻi, e faʻaora i te mau maʻi, i roto i teie nei tuhaʻa ʻīrava, ʻīrava 8 i te pene 10 Mataio, tē anihia mai tātou e faʻaora i te mau maʻi, e tāmā i te mau rēpera, e faʻatiʻa i te pohe, e tiʻavaru i te mau tēmoni, i hōroʻa-noa-hia mai tā ʻoutou, e hōroʻa noa hoʻi ʻoutou. Alors, i roto i teie nei ʻīrava, e ʻere atoʻa te mea pāpū roa te mau taʻo tei tuʻuhia mai nā roto te reo farāni, nā roto te reo hereni, te pāpaʻihia, te hōroʻahia ra terā taʻo ē, gratuitement. Mā te ʻore ʻoe e ʻaufau i te hōʻē tuhaʻa, mā te ʻore ʻoe e hōroʻa i te hōʻē pae nā ʻoe. Ok? I roto i teie nei ʻīrava tā tātou e hiʻo nei, tē ʻite ra tātou ē, te parau ia nō te mau maitaʻi atoʻa tā te Atua e hōroʻa mai. Nō te mau maitaʻi atoʻa tā te Atua i faʻafānaʻo mai ia tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa. Nō reira, te mau tuhaʻa ʻohipa e anihia mai ra ia tātou. Nō te mea e taiʻo mai tātou i te ʻīrava 7, Mataio te pene 10, ʻīrava 7, e au hoʻi tā tātou upoʻo parau. Tē nā ʻō ra te reo o Ietu, ʻa tiʻa ʻa haere, ʻa haere, e ʻa poro atu, ʻa poro atu i teie nei parau ē, ʻua piri mai, ʻua tae mai te pātireia o te raʻi, o te ao. Teie nei, i roto i teie nei ʻīrava tā tātou i ʻite ra, e piʻiraʻa teie nā Ietu i tāna mau pipi. E piʻiraʻa teie nā Ietu i tāna mau pipi, te mau mea atoʻa, i te mea ʻua hōroʻa te Atua ia Ietu, e faʻafānaʻo ra i tāna mau pipi, i te hōʻē roaraʻa e 3 matahiti te ʻāfa i te faʻaineineraʻa ia rātou, e nā rātou e poi atu, e tari atu, e ʻāfaʻi atu, e maitaʻi atu, faʻahanahana te parau o te Atua, i roto i te pororaʻa teie nei parau o te ao mure ʻore, ʻaore hoʻi, o te raʻi, e te pātireia nō te Atua. Teie nei, i roto rā i teie nei faʻaueraʻa a Ietu, tē vai ra te mau tuhaʻa ʻohipa e ʻoi e ravehia. ʻEiaha pārahi noa. Te peu ʻua roaʻa ia ʻoe te tahi maitaʻi mai roto mai te Atua ra. Mai te peu e riro tātou mai te toru o te tāvini e hōroʻaraʻa i te tāreni, hōʻē tāreni, rave atu ra, e huna atu ra, nā ʻō atu ra, ʻeiaha, e vaiiho noa vau, e hoʻi nei te fetū ra, tātara mai ʻoe faʻahoʻi atu. ʻUa ʻite tātou terā ʻamu, ʻo teie nei tāreni, te ʻore i faʻaʻohipahia, te ʻohipa tā Ietu i hōroʻa mai ra i tō tātou, teie mau tuhaʻa ʻohipa tāna i parau ra i roto i te ʻīrava 8. ʻOia hoʻi faʻaora atu te mau feiā maʻi, faʻatiʻa mai te mau feiā pohe, e ʻere te mea ʻōhie, e tāmā atu te mau feiā rēpera, e ʻoia hoʻi tiʻavaru atu te mau temoni. I roto i teie nei parau tā Ietu i parau ra ē ʻua roaʻa paʻi ia ʻoutou tāmoni-ʻore-hia, gratuitement, e ʻo atoʻa ia ʻoutou i hōroʻa, mā te ʻore ʻoutou e ʻimi faufaʻa nā ʻoutou i niʻa iho. E aha te auraʻa teie nei parau e tuahine Ana? ʻOia hoʻi, te mau maitaʻi atoʻa tē vai ra. Te peu e parau maitaʻi, e parau mau tā ʻoe e vai ra i roto ia ʻoe. ʻĀfea ʻoe e haere e parau i te mau feiā e hinaʻaro ra, e hiaʻai ia, e ʻore i te parau a te Atua. ʻĀfea paʻi tāua, e ʻāfea paʻi tāua haere ai, e pure nō te feiā maʻi, nā roto i te faʻanahoraʻa pāpū, e ʻere nā roto i te faʻanahoraʻa māmā noa, ʻoia, mea haere na, e ʻere mai te reira, haere na tātou, mea haere tātou e faʻaʻite te faʻanahoraʻa a Ietu i parau nō Rātaro. Teie pohe nei o Rātaro, e ʻere tō te ao nei, e pohe teie nō te faʻahanahanaraʻa i te Atua. Tē taʻa ra ia tātou, e au ia tātou i ʻite ē, te parau nō te faʻaoraraʻa maʻi, e au tātou i ʻite ē, ʻia haere tātou, nō te mea tē haere ra tātou, nō te faʻahanahanaraʻa i te Atua, i roto i teie nei maʻi tāna i tuʻu mai i mua ia tātou, e ʻohipa ra nā tātou. Allez, guérissez les malades. Haere, e faʻaora atu te mau maʻi. Tē nā ʻō atu ra, ressuscitez les morts. Teie nei vāhi ra, hiʻo nei tāua, ʻaita paʻi haere tāua, ā? ʻAita paʻi haere tāua. Ei, i roto noa ia tātou te oraraʻa i roto i teie nei ao, ʻua pohe na tātou i tā tātou nei hara. Tē vai ra terā mau feiā, tei roto rātou i te pohe vārua. Te reira tā te Atua hinaʻaro, te reira tā Ietu hinaʻaro, ʻia haere tātou te reira, faʻaora mai te reira, ressusciter mai, faʻatiʻa mai, mai roto terā pohe vārua. Te tino ra, tē haere noa nei te tino, tē parau ra noa tōna vārua ʻua pohe. Te piʻiraʻa tā Ietu hinaʻaro ra e piʻi tāua i teie mahana, ʻia nehenehe tāua e tiʻa, ʻia nehenehe tāua e haere, ʻua ʻite tāua e terā, ʻaita te parau mau i roto, ʻaita te ora o te Atua i roto, ʻaita te hanahana o te Atua, e au tāua e haere, ʻia faʻatiʻa mai, mai roto mai terā pohe vārua atoʻa. Mai te peu ʻaita e roaʻa ia tāua e faʻatiʻa mai te taʻata pohe, tē tuʻuhia i roto i te menema. E aha ia te parau nō te feiā tei pohe i roto i te parau mea pae vārua? ʻAita e tāua e haere, ʻaita tāua e haʻapeʻapeʻa noa i tō tāua feruriraʻa. ʻAita e mana noa ra i roto i te mau feiā, tē nā ʻō muri mai, e tāmā atoʻa te mau rēpera. E aha terā rēpera? Te mau hara ia. Te mau hara ia tā te Pīpīria i ʻite mai ra te rēpera o te hara. Terā paʻi tā tātou, ʻia pāpū ia tātou ē, ʻohipa tā te Atua, ʻohipa tā te Fatu i hōroʻa mai tāua, ʻia haere tāua e rave i te mau rēpera, ʻia nehenehe ā tāua e tāmā te mau rēpera, ʻeiaha tāua. Vārua o te Atua, te mana o te Atua, nā roto i te toto o Ietu, e ʻo tāua e rave te mau ʻohipa tā Ietu e parau ra i te ʻīrava 7. ʻAti ānei, haere, haere, haere ʻa poro. Mea nāfea tāua i te pororaʻa, nā roto i te mau ʻohipa. Faʻaroʻo ʻaore ʻohipa, faʻaroʻo faufaʻa ʻore. Teie tā tāua e ʻīrava hiʻo ra i teie mahana, ʻoia hoʻi, ʻua roaʻa mai ia tāua te mau maitaʻi atoʻa mai roto ia Ietu, mā te hau, mā te moni, tāmoni ʻore, ʻia nehenehe atoʻa ia tāua e faʻaʻohipa atoʻa te reira, nō te mea e mana teie nā te Atua, e nā roto mai te mana o te Vārua Maitaʻi, i roto hoʻi te parau a Ietu i tāna parau, e roaʻa ia. Faufaʻa, e nehenehe tāua i te, ʻua maitaʻi mai te parau a te Atua, ʻo tē vaiiho mai roto ia tāua, e ora ai te tahi ʻohipa mai roto mai te mana o te Atua, e hotu, e vai ra i roto i tāna parau. Terā i manaʻo, te mau manaʻo, teie tuahine, Māuruuru maitaʻi. Ana. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Tioti, teie nei mau haʻamāramaramaraʻa. Taeaʻe Anselme, i roto i te Ioane, pene 15, ʻīrava 12, nō te mea, mea rahi roa te mau ʻīrava e faʻaʻitehia mai ra, tē nā ʻō ra i ʻō nei, e aha tā teie mau haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻi mai ra ia tātou i niʻa i terā ʻatiraʻa i roto pū i te here o te Atua, e te here o te hereraʻa ia vetahi ʻē. E aha te manaʻo nō tāua i ʻō nei? ʻOia, māuruuru. Tuahine Ana, Ioane pene 15, te ʻīrava 12, ïa. E reo teie nō Ietu, tē nā ʻō ra, teie tāʻu parau, ʻia aroha ʻoutou ia ʻoutou iho, mai iāʻu i aroha atu ia ʻoutou na. Teie nei, ʻo Ietu, te hiʻoraʻa tā tātou e rave mai nō Ietu, tōna haereraʻa mai te fenua nei, haere mai ʻoia, ʻeiaha nō te haʻavā i te taʻata. Roto i tōna huru, nō te faʻaoraraʻa ra iāna. E roto i te parau nō te haʻavāraʻa a te Atua, ʻua faʻatae mai ʻoia nā mua roa i te parau nō tōna aroha, ʻia ʻite te taʻata nei, tōna here, tōna aroha i te taʻata nei, nō te faʻaoraraʻa mai iāna mai roto mai te pohe tā te hara i faʻatupu i roto i te oraraʻa. E nā ʻō ra te ʻīrava, e teie tāʻu parau ia ʻoutou, ʻia aroha ia ʻoutou, ʻoutou iho, mai iā Ietu i aroha mai ia tātou. E, ʻoia mau, mai te tahi taime, e haʻamau noa ra paha tō tātou manaʻo i niʻa i te oraraʻa pae tino nei. ʻAita i hape. Tē vai nei tō tātou mau taʻata tupu, tō tātou mau taʻata tāpiri mai ra, te hepohepo ra, te fifi ra, te parau nō te oraraʻa materiare, ïa, te oraraʻa i te pae tino nei, te māʻa nei, te mau tuhaʻa pae tino ānei, materiare, e haʻapaʻo-atoʻa-hia te reira. Mai te tahi rā manaʻo tāʻu tāpeʻa atoʻa mai ra i roto i teie manaʻo, maori rā, te taʻata paʻi tātou i roto i teie nei ao i teie mahana. Te tahi ʻere rahi roa e ʻitehia ra, tāʻu i ʻite ra, te taʻata i te tiʻaturiraʻa i te Atua, e te taʻata te hiroʻaraʻa, te parau nō te ora mure ʻore tā te Atua e fafau mai ra. ʻOia hoʻi, terā oraraʻa pae vārua. ʻAita ʻoe e faʻahapa ra, te parau nō te oraraʻa pae tino nei, e au atoʻa tātou ʻia tauturu, ʻia faʻatoro te rima nō te tautururaʻa. E te tahi atoʻa rā manaʻo tāʻu i ʻite ra i roto i terā ʻīrava, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia faʻaʻite, te mau taʻata atoʻa e haʻati mai ra ia tātou, mau hoa here, te parau nō te ora mure ʻore. Maitaʻi noa atu ā tō tātou oraraʻa pae tino. Faʻahiahia noa atu ā, e tē vai nei te ʻite ra tātou, tē vai ra, ʻua maitaʻi te oraraʻa pae tino nei, ʻaita e hōʻē fifi noa aʻe. Mai te mea rā, ʻua ʻāfaro te mau mea atoʻa, tē tano ra i niʻa i tō rātou hinaʻaro, mea, e niʻa hoʻi te oraraʻa pae vārua. Tē faufaʻa rānei rātou, tē ʻite rānei rātou, teie mau taʻata, e te faufaʻa tā te Atua e hōroʻa mai ra, te parau nō te ora mure ʻore, i roto ia Ietu Metia. Nō reira, te parau, te tuhaʻa tē tātou i rave atoʻa, ʻia tauturuhia te mau taʻata, haʻati ai tātou i roto i te fifi, i roto i te ʻere, i roto ānei te taupupū ra te oraraʻa materiare, mea ʻeiaha rā e haʻamoʻe, te faʻaara atoʻa ia rātou, te faʻaʻite atoʻa ia rātou, te aroha paʻi tō te Atua e fafau mai ra ia tātou i teie nei ao, tō teie nei ao, te parau nō te ora mure ʻore. Nō reira, i roto i te ʻīrava 13, nā ʻō ra, ʻia hōroʻa paʻi te taʻata i tōna, ʻia hōroʻa te taʻata i tōna iho ora, nō tōna ra mau tahuʻa, ʻaita roa e taʻata aroha ʻē atu i te reira. Nō reira, e au hoʻi ʻia tauturuhia, ʻIa ʻite atoʻa tātou te tauturu nō te oraraʻa i te pae tino nei, te maʻi ānei, te fifi ānei, te vāhi tā tātou e ʻite ra, te vāhi tā tātou e nehenehe e rave, ʻia ravehia te reira nō te mau taʻata tupu. E tē ʻite ra rā tātou, tē faʻahiti nei tātou i te parau nō te Atua, ʻevaneria, ʻia faʻahaʻamanaʻo atoʻa i te mau taʻata atoʻa i te parau nō te ora mure ʻore. E te tahi ʻīrava atoʻa e hōroʻahia mai, terā i roto i te Ioane 1, Ioane 1 ia, pene 3 e te ʻīrava 16. Tē nā ʻō ra, Ioane 1, pene 3 i te ʻīrava 16. ʻO te mea teie i ʻite ai tātou i te aroha, ʻoia i hōroʻa i tōna iho ora nō tātou, e ʻia hōroʻa atoʻa tātou i tō tātou ora nō te mau taeaʻe e tiʻa ai. Tō Ietu hōroʻaraʻa tōna ora, tō tātou te taʻata nei. Pāhonoraʻa ia i niʻa i terā Ioane pene 3 ʻīrava 16, te aroha o te Atua, ʻua faʻatae mai. E tē vai ra te mau haʻamaitaʻi tā te Atua e hōroʻa niniʻi mai nei nō tātou te taʻata nei, mau mahana atoʻa. Mau maitaʻi, te māʻa nei, te hotu ānei, te faufaʻa ānei tā tātou e roaʻa ra, tē faʻaroʻo atoʻa ra tātou te reira. E ani atoʻahia mai ra tātou, ʻia toro atoʻa tō tātou rima nō te tautururaʻa, nō te taʻata tupu, e roto ānei i te ʻohipa te ʻĒtārētia e rave ra, e maitaʻi nō te taʻatoʻaraʻa, nō te mau taʻata riʻiriʻi atoʻa. Mea ʻeiaha rā tātou haʻamoʻe, te parau paʻi nō te faʻaʻiteraʻa i te mau taʻata i te ao nei, terā pohe tō Ietu i te tātauro. Rahi aʻe nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou, parau nō te ora mure ʻore. Nā ʻō ra te Ioane pene 3 ʻīrava 16, ʻia ʻore ʻia pohe te faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa ra te ora mure ʻore. Nō reira, tē vai ra terā maitaʻi i te pae tino, ʻeiaha rā e haʻamoʻehia te faʻaʻite atoʻa i te taʻata nei, tē vai ra te ora mure ʻore, tā te Atua e fafau mai, nā roto ia Ietu Metia. Te manaʻo, tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi. Taeaʻe Tioti, e hoʻi mai ra vau i niʻa i teie Ioane. Ioane 1, te pene 3, ʻīrava 11 e 12. Nehenehe ʻoe e taiʻo mai, e taeaʻe Anselme. ʻĪrava 11 e te 12. 11 e te 12. Ioane 1, pene 3, ʻīrava 11. Teie hoʻi te parau tā ʻoutou i faʻaroʻo mai te mātāmua mai, ʻia aroha tātou ia tātou iho. ʻĪrava 12, ʻeiaha mai tā teina ra, nō taua vārua ʻino ra ʻoia, e taparahi pohe roa atu ra i tōna teina. E ʻeiaha ʻoia i taparahi ai iāna, nō te mea e parau ʻino, e parau ʻiʻino tāna iho, e parau tiʻa tā tāna teina. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Anselme. Taeaʻe Tioti. Mai te peu paʻi ʻua hōroʻa mai te Atua terā aroha i roto ia tātou tātaʻitahi. Nō te aha i tupu ai teie ʻino i roto i te tahi e te tahi? Mai te peu tē hinaʻaro ra tātou ē, tē hinaʻaro ra te Atua e faʻaʻite mai ia tātou ē, e aroha tātou ia tātou iho nā mua roa. Māuruuru. E, māuruuru teie uiraʻa, māuruuru atoʻa teie, ʻo Tekava, Tekava Pārau, ʻo teie ʻāpeʻe atoʻa mai ra i tā tātou nei faʻanahoraʻa i teie mahana. ʻIa ora na ʻoe, e Tekava Pārau, i teie mahana ʻāpī. I roto i teie aniraʻa tā ʻoe, te uiraʻa tā ʻoe, nō te aha paʻi? E ui ʻo te uiraʻa, nō te aha paʻi ʻo Atamu atoʻa i faʻaoti ē, e ʻo Eva i faʻaoti ē, e ʻamu paʻi terā paʻi māʻa tā te Atua e parau ra, ʻeiaha roa tō ʻōrua e ʻamu. E aha te tumu? Faʻaotiraʻa ia tā tāua e faʻaoti ra. Mai te peu e faʻaoti tāua, e faʻaotiraʻa ē, e hanahana te reira, faʻahanahana e te Atua, e ʻohipa maitaʻi ia tō muri, e ʻohipa, e hopeʻa maitaʻi atoʻa ia tōna. Mai te peu rā e faʻaoti tāua, e faʻaotiraʻa ē, mā te ʻore tāua e haʻapaʻo i tā te Atua, e hiʻo tāua e mea maitaʻi paha tā te tahi, i reira tāua e fifi ai. Teie te ʻohipa i tupu mai mua mai, mai roto mai te ʻō i ʻEtene. ʻAita tāua i uiui maere ra, e aha paʻi te tumu te ʻohipa e tupu ai. Tē nā ʻō te faʻaʻitehia ra, faʻaʻitehia mai ra, teie parau nō Taina. ʻOia hoʻi ʻo teie, e arataʻihia te ʻenemi i roto i teie tuhaʻa ʻohipa tāna e rave i te taparahi haʻapoʻeroraʻa i tōna tuaʻana. Teie nei, e aha te ʻohipa i tupu? Te māʻitiraʻa ia tā ʻoe i māʻiti, te faʻaotiraʻa ia tā ʻoe i faʻaoti. ʻOia hoʻi, ʻua ʻite ʻoe te mea maitaʻi tei ʻō, ʻua ʻite atoʻa ʻoe te mea ʻino tei ʻō. Faʻaruʻe na ʻoe te mea maitaʻi, tē topa atu ra ʻoe i roto i te mea ʻino, e te peu topa hoʻi vāhi e troisième catégorie. ʻAita. E tā tāua faʻaotiraʻa, soit ʻua topa atu tāua i te mea maitaʻi, soit ʻua faʻaoti tāua te haere i roto i te mea ʻino. Faʻaruʻe na tāua te mea maitaʻi, automatique, mea ʻōhie, e revareva roa tāua i roto i te mea ʻino. ʻIa tāua nā ʻō, ʻaita, ʻaita e rave i te mea ʻino, ʻaita atoʻa e rave i te mea maitaʻi, ʻaita e, ʻaita. Te faʻaruʻeraʻa hoʻi tō ʻoe feruriraʻa te parau a te Atua i te hiti, tē ō atu ra ʻoe i roto i te parau ʻino a te ʻenemi. I roto i te faʻanahoraʻa ʻino a te ʻenemi. Te ʻohipa e tupu tā tāua e taiʻo ra i ʻō nei. Ok? Tē nā ʻō mai ra, tē nā ʻō, mea ʻōmua mai ra hoʻi, mea ʻōmua mai hoʻi te ʻohipa e tupu ra, i tupu mai nei. E te faʻaueraʻa ra a Ietu, ʻoia hoʻi, e aroha atu ʻoutou iho. ʻIa here tātou i tātou tātaʻitahi. I ʻite, ʻitehia e pipi ʻoe nā Ietu, ʻia ʻitehia tō ʻoe here, te tahi i te tahi. Teie tā tātou e mea, teie tā tātou e hiʻo ra i te taime, ʻoia hoʻi te parau ia nō te faufaʻa o tā tātou faʻaotiraʻa. ʻAita e nehenehe tā tāua e haʻavā, e faʻautuʻa i te taʻata mate ʻore ʻoe ʻōna i te ʻohipa tāna e rave ra. ʻAita tā tāua e nehenehe e faʻautuʻa i te hōʻē taʻata mate ʻore ʻoia i te parau e vai ra i roto. Te mau feiā rā, ʻua ʻite rātou e te mea ʻino ra. E tē haere noa atu ra i roto i te mea ʻino, e topa mai e te haʻavāraʻa i niʻa iāna, e topa mai hoʻi e te faʻautuʻaraʻa i niʻa ia tāua, i roto i tā tāua faʻaotiraʻa. Nō reira, ʻia ʻite na tātou te parau a te Atua, e vaiiho riʻi noa tātou i te hiti, ʻaita tātou e faʻaruʻe roa ra. Vaiiho riʻi noa i te hiti, ʻia, terā, ʻeiaha rā ia, ʻeiaha rā ia te reira haere mai e taui tō oraraʻa, e taui tāʻu mau peu, e taui tāʻu hinaʻaro, i reira tāua e fifi ai. Tē manaʻo nei tāua e tē vai ra te parau a te Atua, ʻaita e fifi te reira, mea maitaʻi atu e oraraʻa, ʻaita. Te vaiihoraʻa hoʻi ʻoe i te parau a te Atua i te hiti, mate ʻore ʻoe e faʻarahi roa atu i te faufaʻa i roto i te oraraʻa, tē hara atu ra rā ʻoe. ʻUa rave ʻoe i te faʻaotiraʻa ē, vaiiho atu terā, e rave mai tā te ʻenemi. Terā te fifi, ʻo nei tuahine, e Ana, e māuruuru te kava, e pārau i te ʻāpī atoʻa ra mai, nā muri tātou i te Māuruuru maitaʻi taeaʻe Tioti. Taeaʻe Sam, i roto i te Ioane 15, ʻīrava 14. Ioane, pene 15, ʻīrava 14. E aha tā Ietu e faʻaue mai ra ia tātou? I roto ā i te tahi mau mea e faʻahepohia mai, ʻua faʻaue Ietu ia rātou, tāna mau pipi, e tātou atoʻa i teie mahana, ʻia here ia vetahi ʻē, e iāna, e te Atua atoʻa, ʻia here i te tahi e te tahi. E aha te manaʻo nō tātou i ʻō nei, i mua hoʻi ra teie mau taʻata i faʻaroʻo mai ra ia tātou? E aha tā Ietu e faʻaue mai ra ia tātou i teie mahana? ʻOia mau, tuahine Ana, e mea māramarama, mea pāpū maitaʻi ia te ʻīrava i te faʻahitiraʻa, e reo ā teie nō Ietu. Ioane pene 15, ʻīrava 14, ʻo ʻoutou tōʻu taoʻa. ʻIa haʻapaʻo ʻoutou i te mau parau atoʻa tāʻu i parau atu ia ʻoutou na. Teie nei, i roto i te parau nō te tautururaʻa, tō tātou mau taeaʻe, tō tātou mau tupu, te vāhi e fifi ra, tā tātou e ʻite atu ra, e rave ana tātou i te reira tuhaʻa ʻohipa, te parau, ʻaita paʻi Ietu nā mai ra e tāvini noa ʻoutou. ʻUa riro roa rā, ʻua ʻati roa e hoa roa, e ʻua te tomo roa ra paʻi ia tātou i roto i terā faʻaauraʻa tā te Atua e hōroʻa mai ra. E riro paʻi terā faʻaauraʻa, nō roto noa, nā tāne haʻaipoipo, e tāne te vahine haʻaipoipo, ʻia faʻatae atoʻahia rā, i roto i te mau taʻata tupu atoʻa e haere mai ra, te Atua roto tōna here, tōna ʻatiraʻa mai ia tātou te taʻata nei, e hōroʻa mai tōna aroha, ʻia tāʻati atu tātou iāna, ʻoia, ʻia fāriʻi ana tātou i tāna ra faʻaauraʻa, ʻaita paʻi e riro roa e tamariʻi, haere roa e hoa, ʻua ʻati, ʻua pāpū mai te paʻi, e hoa mau, e fāriʻi mai te Atua ia tātou, ʻeiaha noa e tāvini, nō tāna ʻohipa, e hoa atoʻa ra, nō te faʻaʻiteraʻa i te aroha o te Atua i tō tātou mau taʻata tupu. Nō reira, te mea faufaʻa rahi roa tō tā tātou ʻite ra, e poroʻi paʻi tā Ietu e hōroʻa ra nō tātou, nō teie mahana. ʻUa haʻapiʻi na Ietu i roto i tōna tau, i roto i te tamariʻi ʻĪteraʻera. E ʻua rave roa atoʻa, ʻua ora roa Ietu i te reira faʻanahoraʻa, e tae roa i te ʻotiʻa tāna i haere, pohe roa nei tātauro. E poroʻi atoʻa terā, e faʻaʻitehia mai ra ia tātou. Teie nei, roto rā i tō tātou oraraʻa i te anotau nei, i te mea ra, tē taupupū pāʻatoʻa nei te tahi, te tahi, e nō reira, e au tātou faʻahaʻamanaʻohia i te mau poroʻi tā Ietu i hōroʻa mai, ʻaita anaʻe, te tahi taime, te rahiraʻa te taime, ʻia ora anaʻe tātou, ʻaita anaʻe parau nā te Atua, haʻapaʻo noa atu ra taʻata i tōna haereʻa, haʻapaʻo noa atu ra taʻata tātaʻitahi, tōna maitaʻi, ʻaita rā e ʻite faʻahou ra te taupupū, e te hepohepo, e te mau taʻata, te mau taua, e mau taeaʻe, e ora mai ra nā te hiti ia tātou. Terā, ʻua hinaʻaro ia te Atua e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, ʻia here, ʻia hinaʻaro anaʻe tātou i te Atua, ʻoia, ʻia here anaʻe tātou i te Atua, ʻia fāriʻi anaʻe tātou ʻia ora i roto i te Atua, tē vai ra te mau faʻaauraʻa, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa ʻia haʻapaʻohia, terā ia te manaʻo, e aroha atu i tō taʻata tupu, mai tō aroha ia ʻoe iho na. Mea haere ʻāpipiti noa ia te reira. Nō reira, te tahi manaʻo faʻaitoitoraʻa ia tātou, ʻia nehenehe, ʻia peʻe, ʻia auraro, e ʻia haʻapaʻo te hinaʻaro o te Atua. Māuruuru, tē nā ʻō ra terā ʻīrava, Ioane te pene 3, ʻīrava 16. ʻIa aroha mai te Atua tō te ao, e ʻua tae roa i te hōroʻa mai i tāna Tamaiti fānau tahi, ʻia roaʻa, ʻia ʻore ʻia pohe te faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa rā i te ora mure ʻore. Māuruuru maitaʻi. E tē vai ra terā tauturu tā tātou e ʻite ra, e tauturu ai tō tātou taʻata tupu, roto i te oraraʻa tā tātou e ora nei. E pūpū atoʻa ra, faʻaʻite atoʻa ra i te mau taʻata atoʻa e haʻati mai ra ia tātou, tē vai ra te ora mure ʻore. ʻUa fafau mai te Atua te reira, tē vai mau ra te reira. E riro paha te tahi pae, tō tātou mau, nā ʻō ra, ʻia moemoeā te reira. Parau nō te ora mure, mea nāfea te reira ora mure ʻore e tae mai. E te tahi terā taime, ʻia feruri anaʻe vau, teie paʻi mau ʻaivānaʻa. Tē rave ra tātou mau raveraʻa, tā mau mea ʻimiraʻa, nō te haere e ʻimi i te tahi pārahiraʻa i roto i te mau paraneta. Tē rave ra, e hia mīria, e hia moni, e haʻamāuʻahia ra nō te reira tuhaʻa ʻohipa. ʻAita ānei te taʻata nei i rahi aʻe te tiʻaturi i roto i te reira mau faʻanahoraʻa? E tē fafauhia ra te roto i te tau tā tātou e ora nei, te hōʻē faʻatereraʻa maitaʻi aʻe, hōʻē faʻatereraʻa ʻatiti aʻe teie nei ao, hōʻē noa faʻatere. E rahi paha te taʻata te tiʻaturi i roto i te reira faʻanahoraʻa, ʻia tae mai te reira faʻanahoraʻa. ʻĀreʻa rā teie parau tā te Atua e fafau mai ra ia tātou, e tau, e tau, mai tō Ietu haereraʻa mai, ʻua hōroʻahia mai te reira tiʻaturiraʻa. Tē vai ra te ora mure ʻore. E tō Ietu parauraʻa mai, ʻo vau te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. Nō te mea, tē vai ra terā ora, taʻa ʻē aʻe teie tā tātou e haere nei. Teie ora tā tātou, te haereʻa tō tātou i teie mahana nei, ʻua ʻite tātou e pohe tātou. Teie nei, e aha te parau nō te pohe i muri mai? Te tahi pae, mea pāpū ʻore te manaʻo, pohe ra ʻua oti hoʻi, ʻua oti ʻāʻamu. ʻAita te tahi pae, ʻaita pohe nei, e tē vai ra, tē vai ra te vāhi tāmāraʻa, tē vai te, ʻua rau te mau faʻanahoraʻa i hōroʻahia mai, mau haʻapiʻiraʻa i hōroʻahia nei. Tā te Pīpīria e parau mai, faʻaroʻo tātou i te Atua, e mau tātou i tāna faʻaauraʻa ʻia ʻati, ʻia auraro te Atua, tē fafau mai ra te ora mure ʻore. Nā roto ia Ietu. E ʻia parau mai Ietu ia tātou ē, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau e te ora. ʻAita roa e taʻata e tae tāʻu Metua ra, maori rā e iāʻu. ʻAita te mau ʻaivānaʻa roto i tā rātou mau paʻireva e ʻimi nei, haere mai e ʻimi, e te mau maitaʻi i roto i te ʻunivera. ʻAita, e rā ia te ʻāʻanoraʻa te ʻunivera, ʻaita i tāpae atu ra, ʻaita rātou hiroʻa atu ra, e aha te ʻohipa e vai ra. Te Atua rā, ʻua fafau mai ʻōna te mea, nāna i poiete teie nei ao, te ʻunivera tāʻatoʻa, ʻua ʻite mai te Atua, e aha te mea e vai ra. E rave rahi te pārahiraʻa mau i te fare tōʻu Metua ra. ʻAita ʻua parau atu ia ʻoutou. ʻO vai tā tātou tiʻaturi? Te reira tō te tahi ʻohipa, ʻia faʻaarahia, ʻia pūpūhia, i roto i tō tātou mau taʻata tupu, ʻia ʻite rātou, e hoʻi ana ia Ietu ra. Parau fafau ia nō te ora mure ʻore. Te manaʻo tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Sam, nō te mea tē poto noa ra tā tātou hora. E hoʻi mai tātou, i teie ʻīrava, tāʻu e hinaʻaro e hōroʻa atu, e taeaʻe Tioti, i roto i te Iakobo. Iakobo te pene 5, ʻīrava 11. Iakobo te pene 5, ʻīrava 11. Tē nā hea ra te taiʻoraʻa, taeaʻe Sam? Iakobo. Iakobo. Te pene 5, ʻīrava 11. Iakobo pene 5, ʻīrava 11. Nā ʻō ra te taiʻoraʻa. Inaha hoʻi tātou, tē parau nei tātou ē, e ao tō te feiā i tāmau maite i te faʻaʻoromaʻi. ʻUa ʻite ʻoutou i te faʻaʻoromaʻi o Iopa ra, E ʻua ʻite hoʻi ʻoutou i tā te Fatu i rave i te hopeʻa aʻe. E ʻua ʻī te Fatu i te aroha, e te hāmani maitaʻi rahi. Māuruuru maitaʻi taeaʻe. Nō Ioba teie parau. Te parau teie nō Ioba, e aha tō tātou, taeaʻe Tioti? E aha te manaʻo nō ʻoe i teie nei ʻīrava, i te parau paʻi nō Ioba? Tē nā ʻō ra paʻi ē, tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 11 ē, ʻua ʻite hoʻi ʻoutou i tā te Fatu i rave i te hopeʻa, e ʻua ʻī te Fatu i te aroha, e te hāmani maitaʻi rahi. Nō tātou atoʻa i teie mahana, mai te poʻipoʻi ʻo Ioba tātou i teie mahana, e aha te manaʻoraʻa nō tātou i teie mau parau? E māuruuru e tuahine Ana, i te mea, e aha tā tāua, e aha tō tāua manaʻo, te manaʻo o te Atua, e te parau a te Atua, e tiʻa ai. E i roto i tā tātou, i te ʻīrava tei hōroʻahia mai ra, i roto i teie nei ʻīrava 11. I te mea tē faʻahitihia ra te parau nō Ioba, pāpū teie parau nō Ioba, ʻua tuatāpapa mai na tātou ā matahiti i teie nei, te parau nō Ioba. Teie nei, i roto i teie tuatāpaparaʻa te parau, te oraraʻa Ioba, tē ʻite ra tātou ē, e ʻohipa teie e tupu na i rotopū ia Tātani e te Atua. Tō Tātani haereraʻa e rāmā i te Atua, nō te parauraʻa ē, nō te mea paʻi ʻua hāmani maitaʻi ʻoe iāna, nō faʻaʻī ʻoe i tāna mau faufaʻa, ʻua te tāpāruru ra ʻoe iāna, te poihere ra ʻoe iāna, nō reira ʻōna e here iā ʻoe, nō reira ʻōna e mataʻu iā ʻoe. Tātara na rā terā mau maitaʻi atoʻa, tātara na te rima pauroa, tātara pauroa na rā, e hiʻo ʻoe, e faʻaʻī noa ʻoia iā ʻoe. E rave ānei terā te parau a Tātani i mua i te Atua. E, tē ʻite ra tātou nei, tē parauhia ra te parau paʻi mau feiā, mau feiā paʻi o te pārahi ra i roto i te, parau tātou i te māuiui, te ʻati o te haʻaroʻo mai ra. Parau mau, i roto i teie nei vāhi tā tātou i ʻite ra, te parau nō te ʻati tā tātou i ʻite ra, i tātou i te mahana, nā tātou e ʻimi ra. E ʻere roa atu mai te tuhaʻa a Ioba. Nā tātou e ʻimi ra te mau māuiui, i roto ānei tā tātou huru tāmāʻaraʻa, i roto ānei te ʻohipa maʻa tā tātou e ʻamu ra, te inu tā tātou e inu ra, te mau ʻohipa ʻino tā tātou e rave ra i tō tātou tino, e te ʻore e faʻatura i te mau ʻohipa tā te Atua i niu mai, ei maitaʻi nō tō tātou nei tino, i reira tātou e fifi ai, i reira tātou e māuiui ai, i reira tātou e autā ai, i reira tātou e ʻōmaha tiota ai, i reira tātou e cancer-hia ai. Nō te mea, ʻaita tātou e faʻaroʻo i tā te Atua e faʻaue ra. ʻA pāpū mai te tātou te ʻohipa e vai ra i roto i teie nei ʻīrava. E ʻere teie nei ʻīrava te faʻaʻieʻie ra te parau feiā o te ʻore ra i haʻapaʻo nō te faʻaturaraʻa i te faʻanahoraʻa nā te Atua i roto i tō tātou nei oraraʻa. I roto i ʻō nei, ʻo Ioba ia tā tātou i ʻite ra, ʻoia hoʻi ʻoia, parau tiʻa teie. Taʻata haʻapaʻo maitaʻi te faʻanahoraʻa a te Atua. Taʻata teie o teie mau pāpū i te parau maitaʻi a te Atua. E tē rave ra nei ʻoia i te ʻohipa maitaʻi nō te feiā veve, nō te mau feiā vahine ʻivi, nō te mau feiā o te rātere ra. ʻOhipa maitaʻi tā Ioba e rave ra, i tāna mau maitaʻi, hāmani maitaʻi mai roto mai te Atua. E i roto rā i te fifi tāna e fāriʻi ra, e tāna e faʻaruru ra, ʻoia hoʻi teie mau ʻohipa ʻaita ʻōna i taʻa ra, e aha te ʻohipa e tupu ra. Nō te mea, ʻaita ʻōna i te ʻohipa te pure i roto pū i te Atua, e ʻo Tātani, i roto i tāna faʻanahoraʻa, ʻāhemaraʻa, ʻaore rā e rāmāraʻa i te Atua. E i roto rā i teie nei ʻohipa tā tātou i ʻite ra i ʻō nei, tē nā ʻō ra mai te peu, e ō atoʻa tātou i roto i te mau taime mai terā. E fāriʻi te Atua, e faʻatiʻa te Atua ia tātou, ʻia tomo i roto i te mau tāmataraʻa, mau fifi, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaarahia, ʻia faʻaarahia tō tātou feruriraʻa, faʻaarahia tō tātou faʻaroʻo ʻāpetepete, ʻia nehenehe tātou ʻia ara mai, ʻia ʻite tātou ē, ʻua ātea tātou i te Atua. E ʻere hoʻi e huru ʻo Ioba. Tātara, i roto tātou te ʻino, tei roto ānei tātou te mea, te ʻohipa ʻino, e hinaʻaro te Atua e faʻaara ia tātou, hinaʻaro tātou i te Atua e faʻaora ia tātou, e tuʻu te Atua ia tātou, mai tāna i tuʻu i tō ʻĪteraʻera ra, i roto i te rima o te ʻenemi, i roto i te faʻaheporaʻa, i roto i te faʻatītīraʻa, i roto i te ʻine, e i roto atoʻa i te māuiui, te autā. ʻIa nehenehe tātou ʻia hiroʻa, ʻia ara mai, e ʻua ātea tātou i te Atua. Teie parau tā tātou e taiʻo ra i ʻō nei, nō te mea hoʻi ē, ʻia nehenehe tātou i ʻite, ʻia ō tātou i roto i te mau ʻati, te mau fifi, e ʻia nehenehe tātou i faʻaroʻo mai, faʻaroʻo mai rā tātou i te ʻimiraʻa i te Atua. Te hoʻiraʻa i te Atua, ʻia nehenehe te Atua e faʻahoʻi mai ia tātou i roto i te tiʻaraʻa maitaʻi, i roto i te faʻanahoraʻa maitaʻi, i roto i te faʻaoraraʻa mai roto mai tā tātou mau hara, tā tātou mau hape, tō tātou mau ʻino. ʻIa nehenehe te reira e riro mai ei maitaʻi, hāmani maitaʻi. Tē nā ʻō ra ē, i reira te Atua, i reira te Fatu, i roto i tōna maitaʻi rahi, e tōna, faʻaroʻo mai ra, e tōna hanahana i te Atua, nāna ia e faʻatītīʻaifaro tō tātou nei oraraʻa. Mai te peu e hoʻi tātou i te Atua ra. E hiʻo maitaʻi mai tātou i teie nei ʻīrava, i roto i te faʻahoʻiraʻa i tō Iopa. Nā tātou rā, e ʻimi te rāveʻa, e peʻe tātou i tā te Atua faʻaueraʻa, tā te Atua mau ʻohipa i hōroʻa mai, ʻeiaha tā te ʻenemi. Terā te manaʻo, tuahine Ana, nō teie nei ʻīrava tā ʻoe i hōroʻa mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, nō te mea tē tae nei tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei haʻapiʻiraʻa tāpati, Anselme. E aha te manaʻo nō ʻoe nō te faʻaitoitoraʻa i tō tātou mau pupu taʻata? ʻIa tāmau noa terā aroha tō te Atua, e ʻia nehenehe atoʻa terā aroha ʻia hōroʻahia i roto ānei i tō tātou mau ʻutuāfare, ʻaore rā, i roto ānei i te vāhi tā tātou e rave ra i te ʻohipa, ʻaore rā, te aroha a tātou i roto i te mau feiā e rave nei i roto i te ʻohipa o te hau fenua, e aha paʻi tā tātou poroʻi nō rātou atoʻa i teie mahana? ʻO mea, taeaʻe Anselme. ʻOia mau, tuahine Ana, te parau nō te aroha, mea tā tātou e faʻahiti ʻāraʻuaʻe iho nei, te aroha o te Atua nō te mau taʻata atoʻa. E māuruuru, tuahine Ana, tō ʻoe faʻahaʻamanaʻoraʻa mai ia tātou, i roto i te mea nei, te parau nō te mau taʻata atoʻa e tiʻaʻau nei, e faʻatere nei tō tātou fenua. E ʻite mai, ʻia faʻaroʻo mai rātou, te aroha o te Atua nō rātou atoʻa. Nō te Atua atoʻa i pārahi ai rātou i niʻa i te mau tiʻaraʻa, nō te arataʻiraʻa i te nūnaʻa, nō te faʻaʻiteraʻa e hōʻē hiʻoraʻa maitaʻi, hōʻē oraraʻa, hōʻē tereraʻa maitaʻi, i roto i te hōʻē tōtaiete, i roto i te hōʻē nūnaʻa, i roto i te hōʻē fenua. Nō reira, e haʻamanaʻo atoʻa tātou, tō tātou mau faʻatere, mau faʻatere te ʻāpoʻoraʻa rahi, i roto i te faʻatere nei, te tereraʻa o te fenua. Nō te mau taʻata atoʻa. Te teitei, te rōpū te fāito, ʻaore rā te haʻehaʻa, te aroha o te Atua faʻataehia mai nō tātou pāʻatoʻa. Teie nei, te piʻiraʻa rahi tā te Atua e hinaʻaro e hōroʻa mai nō tātou i teie mahana nei, nā roto paʻi i te mau parau tā tātou i tuatāpapa mai, tē haʻamanaʻo ra vau terā ʻīrava i roto i te Ezetiera, Ezetiera pene 33, te ʻīrava 11. Tē nā ʻō ra, e parau atu ia rātou, e parau atu ia rātou. ʻOia hoʻi, nō te mau taʻata atoʻa e ora nei, mau feiā, nō te feiā e faʻatere ra i te fenua, roto i tā rātou arataʻiraʻa, nō te feiā riʻiriʻi atoʻa, nō te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira i Pōrīnetia nei, e parau atu ia rātou, tē nā ʻō mai ra te Fatu ra ʻo Iehova, tē ora nei au ra, ʻaore roa ʻoʻu e māuruururaʻa i te pohe o te taʻata ʻino ra. Teie nei, e aha ia te hinaʻaro o te Atua? ʻIa ora, ʻia maitaʻi, e ʻia ruperupe te oraraʻa o te taʻata nei. Nō reira, mai roto atoʻa mai ia te mau, nō te feiā e faʻatere ra i te fenua nei, i roto ānei terā mau pū ʻohipa atoʻa haʻati ra, i roto atoʻa te mau ʻētāretia atoʻa e arataʻihia ra, ʻia nehenehe tātou pāʻatoʻa te taʻata nei, ʻia haʻamanaʻo, tē vai ra, tē ora ra te Fatu. E Atua ora teie tō tātou. E ʻere mai te mau atua ʻītoro tā te taʻata e hāmani ra, mea tari i roto i te ʻōfaʻi, e mata tō rātou, ʻaita rātou e ʻite mai. Tariʻa tō rātou, ʻaita rātou e faʻaroʻo mai. Te Atua tā tātou e hāmani nei, tā te Pīpīria e pūpū mai nei tātou, tē ʻite mai ra ʻoia, tē faʻaroʻo mai ra ʻoia, e te parau ra i roto i te Isaia 59, ʻaita te rima o Iehova i poto, e ʻore e tiʻa iāna e tauturu mai. ʻIa faʻaora iā ʻoe. ʻAita te tariʻa o te Atua i turi, e ʻore ʻōna e faʻaroʻo mai. Nō reira, e taʻu anaʻe tātou i te Atua, e hoʻi anaʻe te Atua ra. Tē ora nei au ra, ʻaore roa ʻoʻu e māuruuru i te pohe o te taʻata ʻino ra. ʻIa fāriu mai rā te taʻata i tāna parau ʻino, ʻia ora. E fāriu mai ʻoutou, e fāriu mai ʻoutou i tā ʻoutou mau parau ʻino ra. E aha hoʻi ʻoutou e hinaʻaro ai i te pohe, e te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera ē? E parau ïa, e aha paʻi tātou e ʻimi ai te ʻēʻa, Haʻatea ai te Atua, e noaʻa mai te fifi, te taupupū i te pohe, tātou, mau Teretetiano, e ora ra i teie mahana nei. Nō reira, te tahi parau fafau atoʻa i tāpeʻa mai, nō roto mai i te hiʻoraʻa nō Iopa. Te tiʻaturiraʻa paʻi tā Iopa i hōroʻa, i faʻaʻite mai, tōna ra tau, e tano atoʻa te reira tiʻaturiraʻa nō tātou i teie mahana nei. Terā i roto i te Iopa i te pene 19, mai te ʻīrava 25, tae mai 20, nā te ʻīrava 25. Tē nā ʻō ra, ʻua ʻite hoʻi au ē, tē ora ra te Faʻaora iāʻu. Hōʻē ā manaʻo tā Iopa e faʻaʻite ra, tā ʻEtetia ra. Te pāpū ra, tē ora nei au. E te parau ra Pauro, tē ora ra te Faʻaora iāʻu. E ʻia tae i te hopeʻa ra, ʻia tiʻa mai ʻoia i niʻa i te fenua nei. E ʻEuropa, ʻo Iopa, ʻahia teie nei te reira maʻiri i muri ia tātou. Tāna rā parau nei, ʻia tae i te hopeʻa, e tiʻa mai ai ʻoia i niʻa i te fenua nei. ʻUa tiʻaturi atoʻa ʻo Iopa, e hoʻi mai tōna Faʻaora. Parau nō te hoʻiraʻa mai. E roto i te ʻīrava 26, e ʻia pohe tāʻu ʻiri nei i teie nei maʻi. E ʻia hiʻo ā vau i te Atua i roto i tāʻu tino nei. E hiʻo vau iāna i tōʻu ra mata. Te tahi ïa haʻapāpūraʻa tā Iopa e hōroʻa mai, tōna tiʻaturiraʻa i te Atua, e tāna i tiʻaturi i terā tau. E hiʻo ā vau iāna ʻo tōʻu ra mata, ʻeiaha tō vetahi ʻē ra te hiʻo. Pau noa ai tāʻu māfatu i roto iāʻu nei. E aha terā tiʻaturiraʻa? Maori rā, te parau nō te hoʻiraʻa mai o Ietu, te tiʻaturi atoʻa ra Iopa, te parau nō te ora mure ʻore. Pohe noa tōna tino i taua mahana ra, e nō tātou atoʻa teie mahana, ʻua ʻite pāʻatoʻa tātou e pohe tātou i te hōʻē mahana. Tē vai ra ānei terā tiʻaturiraʻa? E tē ora nei tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia, tē vai ra te Atua ora tē fafau mai nei ia tātou, tē piʻi mai nei tātou. E ʻia tae i te hopeʻa, ʻua tiʻaturi ānei tātou, e ʻite tō tātou mau mata atoʻa? Mea te uiraʻa. E uiraʻa terā. Mea te vāhi pāpū atoʻa ra tā te Pīpīria faʻaʻite ra i roto i te ʻApotarupo pene 1 i te ʻīrava 7. ʻIa hoʻi mai Ietu mai niʻa mai te mau ata o te raʻi. E ʻite te mau mata atoʻa iāna. E tae noa atu te feiā i pātia iāna. E parau faufaʻa rahi teie, nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua tae tātou i te hopeʻa, ʻua poto roa tō tātou taime. ʻIa, nā te Atua tātou e tauturu mai, nā te Atua tātou e haʻamaitaʻi mai, e hou rā vau e faʻaoti atu i tō tātou pure hopeʻa. E hinaʻaro e haʻamāuruuru te taeaʻe ia Tekawa Parau, nō te mau parau faʻaitoitoraʻa, tō tātou tiʻaturiraʻa, ʻia haʻamauhia i roto i te Atua. E teie nā hiʻoraʻa e piti nei, tā ʻEtetiera e tā Iopa, haʻapāpū faʻaitoitoraʻa ia tātou. ʻIa tūtunu tō tātou mata i niʻa i te Atua. Tātou e ora ra i teie mahana. E hoʻi mai Ietu, e mea pāpū te reira. Nō reira, māuruuru ā, mau hoa here, mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei i te mau haʻapurororaʻa, tuatāpaparaʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E tē rātere atu nei tātou i te pae hopeʻa o teie mahana nei, e ʻōmua mai, fātata roa, roto i te hora noa, e tomo tātou i roto i te hōʻē Tāpati ʻāpī, te pitiraʻa o te Tāpati i roto i te matahiti 2025, nō reira, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou, e ʻia maitaʻi tātou i roto i te Tāpati tā tātou e fātata i te tomo atu. Māuruuru, e ʻia maitaʻi ia tātou i roto i te tīaʻiraʻa, te pārururaʻa, e te aroha o te Atua, tē faʻaʻite, tē niniʻihia mai ia tātou, nā roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi rahi ā mātou ia ʻoe nō tō ʻoe here. I ʻore ai ʻoe e vaiiho noa ia mātou, i vaiiho ʻōtare noa mai mātou mā te ʻite ʻore. Tē vai nei tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, Pīpīria, tā te Pauro e parau ra, mau parau moʻa atoʻa e pāpaʻihia ra, e mea faʻaurua mai e te Atua. ʻOia hoʻi, tō te Faufaʻa Tahito, tae mai Faufaʻa ʻĀpī. ʻUa faʻaurua ʻoe i tō ʻoe mau perofeta i tahito ra, e tae mai te Faufaʻa ʻĀpī, te mau ʻāpōsetolo, nō te faʻaitoitoraʻa ia mātou, te mau tau e mau uʻi, tā mātou e rātere mai, e ʻia nehenehe mātou ʻia ʻite, parau o te aroha o te Atua. Nō reira, māuruuru nō te mau parau atoʻa, māuruuru te mau taime atoʻa, e mau taua atoʻa, mau hoa, mau taeaʻe, mau tuahine, e ʻāpeʻe tāmau mai nei i te mau tuatāpaparaʻa. Haʻamaitaʻi atoʻa mai ʻoe ia rātou, e mātou pāʻatoʻa, i roto i te aroha faito ʻore. E nō reira, ʻia maitaʻi atoʻa mātou, i roto i tā ʻoe tīaʻiraʻa, e ʻa tomo hou mātou, ʻa tomo atu ai, i roto i te mahana Tāpati, o tē fātata roa i te tae mai. Nō reira, tō mātou Atua, ʻia tiʻa tō ʻoe ra hinaʻaro, ʻia haʻapaʻohia i tā ʻoe ra parau, e tāparu atu ai mātou ia ʻoe, faʻaʻore mai, faʻataʻa ʻē tā mātou hara, tāmā mai tō mātou mau ʻino atoʻa, e nā roto i te iʻoa o Ietu, tō mātou Faʻaora ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene.